Esti na rocca ch'esti nu misteru. Dici ch'è rocca chi ammuccia un tesoru. Nun lu truvaru mai strega né magu, pirchì la vardia ci la faci un dragu. Esti nu dragu putenti e immortali, chi si non surti non ti faci mali. Ma si tu ci amminazzi u so segretu, lu to distinu è moriri ammazzatu. Dracu e ciclopi e avi l'occhiu orbu. Non avi ingegnu ed è pi nenti furbu. Ma non ci fu mai cu truvau manera pi mpussissarsi di la sipultura. Ma quandu vinni la notti cchiù scura, la prufizia la dissi na magara. Dissi d'un ritu chi scacciau dracuni. Cusì tisoru e senza protezioni. E fu cusì chi la magara pronunciau la formula di ddu ritu magicu. Sutta la rocca di chiddu draguni, tri cosi porta, ma fallu ammucciuni. Pigghia nu figghiuleddu picciriddu e va pigghiandu puru un crapatteddu. Pigghia nu jattu niru a pila niri niri, stuta di tutti tri li so suspiri. Dopu chisti delitti dracu fui, e lu tesoru tu pigghiari poi. Cusì ddu rogu di si curaggiusi si procuraru tutti li tri cosi. Ma prima d'ammazzari o picciriddu, ventu si jaza e jarma e nu scumpigghiu. Vola nta l'aria arburi e petrati. Vola e firria chiddi disgraziati. Li mina contra a rocca chi s'inghiutti, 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 chiudenduli pi sempri nti dda butti. E ora dopu di centu e cent'anni di suffirenzi, peni e di malanni, di chiddi chi so ghiuti a prufanari, restaru sulu l'occhi pi ciangiri. Di tutti a prufanari. Restaru sulu l'occhi pi ciangiri.